Leyendo sobre la historia de cómo, en qué momento el hombre se va convirtiendo como en el que somete a la mujer. Estuve leyendo incluso acerca del hombre prehistórico, de cuando todavía estábamos entre que éramos chimpancé y humano. Fíjate que en ese tiempo la superioridad la tenían las hembras, porque como ellas eran las que procreaban, las que gestaban la vida, no era que se quedaban en casa y el hombre y el macho salía a cazar, no por tú te quedas en la casa ya y yo me voy. Era una protección porque como ahí la lucha era la supervivencia y el poder, porque ellos siempre estaban en peligro de morir. Al contrario, a las hembras las protegían por completo porque ellas eran las que traían a las nuevas generaciones, las que gestaban la vida, entonces estaban súper protegidas. Después, cuando los machos empiezan a desarrollar los músculos debido a la caza, después Ajá. de muchos años de evolucionar, es cuando el hombre empieza a tener esta característica del macho de ser más musculoso que las hembras. Entonces es ahí cuando el hombre tiene la fuerza y la mujer todavía la capacidad de procrear. O sea, es cuando se dan esa diferenciación. El hombre es el fuerte, el que tiene la fuerza, y la mujer es la que es capaz de procrear. Después pasa el tiempo y cuando las tribus más grandes son las que vencen sobre las otras, las que tienen más población, es cuando se empieza a llegar a la idea de que la mujer que tenga más hijos, que tengan hijos, y nosotros vamos a la guerra y luchamos y llevamos a cabo la economía. Entonces, es ahí cuando la mujer deja de estar involucrada en la recolección de vegetales, etcétera, y prácticamente su objetivo era nomás tener más hijos para que la tribu creciera y pudieran luchar porque la que tenía más población eran las que ganaban. Y es ahí cuando la mujer queda a merced del hombre. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man. Pray and hope that someday it comes back around. Breathe, I need to be received by something. Breathe.
Tú eres